Ene nthĩ ma kĩsio kya Andũ Mũmũ kĩla kĩ mũvakanĩ wa Kathiani na Mwala kauntinĩ ya Masakũ nĩmateta mũno kumana na ĩtambya ya itonga ila siũwetekana ta syambĩĩsye kũkusya kĩw'ũ kuma silanganĩ wa Andũ Mũmũ, maiweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩũsukumĩĩa kũng'ala kwa silanga. Ũũ kwĩanana na ene nthĩ aa na ala matwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũleana na ĩtambya yĩĩ nĩ kana silanga ũũ wĩthĩĩtwe ũimatethya maũndũnĩ kĩvathũkany'o wĩvo ũĩmi na kũnyithya indo syoo kuma mwakanĩ wa 1993. Mwongela Dana na livoti ĩĩ kuma Andũ Mũmũ. Maineenea vaa ũtee wa silanga wa Andũ Mũmũ nĩmaelesya kana kuma mwakanĩ wa 1993 methĩĩtwe maitũmĩa kĩw'ũ kyu, ĩndĩ yu kĩ mũisyonĩ wa kũng'ala na silanga ũũ kũthela, ethĩwa itonga ila syĩthĩĩtwe siikukya kĩw'ũ kwa kũtũmĩa tũtuma mayĩũngamw'a. Twĩleana lĩ, twaleana na kĩw'ũ kitũ kĩikũnwa naĩ ala mekwenda ũkũna kĩw'ũ kitũ ta twĩ community na vinya, nũndũ manaisye mekũna, tũyenda na tũtekwenda. Na ithuĩ twalea. Ithyĩ community vaa, ithyonthe nĩtwalea kĩu. Yes. Has opposed greatly because this was not meant for commercial purposes. This was meant for the community. As we are facing drought in other parts of the country, it's important that we conserve our water here. And that's the fight that we are on, that we are going to conserve this water. Farmers around here, the ones who pump water, they use drip irrigation. Why won't you want to come and use drip irrigation? Because you want to finish the water here, and we will not agree to that. Nĩmakũlya mĩvĩa yonthe ya silikalĩ ĩmatetheesye kũvetanga andũ asu ala maendee na ũmaia mũisyonĩ wa kwĩkala kwĩkũmbĩlwa nĩ yũa na kwosa kĩw'ũ. Maiweta kana etha kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩũthela, nĩvatonyeka o na indo syoo ikaũmĩa vanene. Ya, nũndũ kĩw'ũ kĩĩ nĩ kitũ na nĩ mathayũ maitũ, na ma syĩndũ sitũ ila tĩĩthasya ta ng'ombe, mbũi, o na ngitĩ, o na mbaka no syũkaa ikanyw'a kĩw'ũ kyaũ vaa, na tĩinyusanĩa nasyo. Nũndũ taseũvasya kĩndũ kitũ kĩkatũtethasya, na ithyĩ nĩtwonaa kĩw'ũ kĩĩ kĩitũtetheesya. Story ya maji tena, tafadhali. Na sioni hawa watu wakija hapa sababu wamekataliwa na kila mtu. Na nilikuwa nauliza kama hii area yote, kama wakija walete hizo mashini zao, sioni kama kuna mtu atakuja kuwakubalia waweke hiyo mashini mahali. Kwaheri kwa wao. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala namo maovisaa ma silikalĩ maendeea na ũkũlya vethĩwe na wĩw'ano, maielesya kana itonga isu yu nĩsyĩthaie ũseo wa matambya ma mĩao nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na wĩw'ano na waĩlu wa ũtũmĩi wa kĩw'ũ kĩĩ. Sana sana, nafikiri watu wa kuchota tu kutumia nyumbani haina shida. Haina shida. Ni wale watu tu wanafanya irrigation. So kujeni na hiyo mikakati ya kwamba mtu akitaka kuirrigate, this is the procedure, kufanya nini? Kufuata. Yes. Na mtu pia kama hatafuata, mtajua vile mtamwadhibu. But according to the law. Daniel Mwongela, Mũtũngwa TV, kuma vaa Andũ Mũmũ, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ.